Арсафасир Рагрити Нитюлях учутала, гадо и долу серетин каттылага, учутала, учутала, Геннадий Танской требуйте сюсала. Огони и тиге, веретиге, сюнкен калаттах джонтан биддестер, холучула, учутал, и блюдях трехнен, блюлух на общественных хакиях, абаннахтыгитта. Советский Союз урдидан бастакыннан Нурот Юрегаритин музейин төрүттәбит кихиннен Геннадий Семенович Донской болар. Геннадий Семенович оробына сүз сылы нарат түгер Нюрбалуғығыр төрәбіті. Тыынчы 934 сыллаққа бүлітәғі педучилишаға өрене кирбіті онна түрдон 2 сылы бұғы оғыну өретеге олығын анабыт сахан телегенциятын чағылқай берістебеділі болар. Бай опыттағы чутал пенсияға тақсан баран олоран қалбадаға, олоғын анабыт идетін өрі тұтан, Себеске Союз барымынлықтарын кытта себәйі олоқтан музей тәрі біте. Нұруа төрағар итін музейгер опсая, он түгінча кірінгі кіспана бар, олонтон тоғыз түгінчаттан тақсата жиңнақ экспонатын үшілі тақпетіне подлинные экспонаты ден, Олатай учутал, вонна уренечи тутан хабан уреммит тәбіріннере болалар. Музейге сүрбе хетті коллекция барыттан бір самы интерейіне вонна әлбі қақсаннақ, Россияға ханна да хуақ буквардыр коллекциялары кейі болғым тұтын тардар. Уопсая 200 сүрбетчі, Себеске Союз барымынлықтарыттан арас омық оғылыра ағырғы уреммит буквардырын Геннадий Семенович әлбіқ үленнен кепсетінен мұнны бұта сарбаға соқ. Из Латвии юрист Суйбулюстен Улахан коллекционер барета. Вот он кытта хуруйсан, он кытта бильсан буквад бағыны атастахан, хаян, Геннадий Семенович бу коллекцияны. Орбута. Геннадий Семенович төрәбит күнігер учуталлар аллейлергер өйдібіннік митин болла. Манна біргөл әләбіт коллегалара, өріппіт оғылыру, кенеатын сүгер оскола коллектива оғылыру мұннулар. Бұл сәтінегі, вот кенехан Аллах сквер, онны бүс вот арылы табулықта, вот оскола территория тігер. Вот она там был Геннадий Семенович Донской курдук, джон бу беги история вот игар бар боланнар, вот беги тохты хирда бай кен история лахпут. Геннадий Семенович Донской ганам матерехиннар салгы тыллыхтара, кен туттару шутал бут ата, өсе дағаны аттына туруға. Анна Васильева, Захар Батусов, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлю.